O jora jotono no subrajishin mungbai lamsogo. Huske tongdi. Heresies, false teachers, hypocrites, ebake kokjaya phungnai rok bai katina bagui Paul samani tongo. Kolosai bijap berem nui botang charo. Borokni samung nangya kogrok bai phemlok jagai kebo bai romjagyana tuikhe huske tongdi. Abotui kogrok bororok manui phaimase. Kristoni aroni phaimaya. Samung homung koglam thangmai hima chama nungma surima khulumma thৈमा thangma no tui bului phorongoi sutu charoi biangni kok biang thepai tlangoi kogromui lama korornai rokni yakni katina nangsugo hayakhe nini Christian life sutu sata chawi thangnai hake tini teisa 10 Doctrines of Systematic Theology ebakai elembakni kaichi phorongmung nailai phijaonai obokhe kaibrini ulni phorongma o phorongma khe sumchok sin pap Greek kok bai hamar tia abokhe dari laikha mase soi raidano kerongno sbaikha norkha hayake kahamno khlailia kathar samungno khlailia mase 1 John chapter 3 verse 4 Sumchok khlainai borok bo kerong sabaima klayo sumchok khlaima wngkha kerong sabaima se Sungsaro kubui kathar kaham kufur sosol hnoi kok tongo abo joto borokni no kisa misa knowledge ebakhe bokhawo sima tongo hake theologically sumchokno phunukmani samani tei kathar ungnani hunba sumchok kaknani sanctification ni 3 stages ebakhe polaktham sumchok kakmung tongo aborok wngkha positional sanctification progressive sanctification ultimate sanctification agini sumchok swkakmani salbrumni sumchok sumani paithakni sumchok kaksukmani hake tabuk polasa ebakai stage number 1 ke positional sanctification ebakhe agini sumchok swkakmani abo hungkhe Adam kaitoni kok normani sumchok bororokni thani tongo hake sumchok ganangni ogo achaima bagui joto borokno sumnang Romans chapter 5 verse 12 teibo kwbangma elembak o kokno sama tongo Christian rok phorongma khe kaitorno sinui sobra Jisuni mungbai baptisma wngkha hinkhe positionally holy hayakhe kathar hinba agini sumchok suchajakha sumchok kakha elembago sawo tabuktei tamol leri tong bachadi baptisma wngdi hake bini mung nawi nini sumchok subaidi Acts chapter 22 verse 16 Puila borok wngkha Adam kaitoni yakbai swnamjak phuruni simino borok binino achaijak joto borok single cell ebakhe phiriksa manini torui last universal common ancestor ebakhe liuka ni mkhra ngui borok wngmaya mkhra no tongo borok no tongo yaphangni borokni sumchokno sumani nono hono positional sanctification ba agini sumchok kakmani sumani tabuk tei polasa ebakhe stage number 2 khe progressive sanctification salbrumni sumchok sumani o ha wngkha sumchok lung orowo sumchok ksarjak tongo hake achai dropni simino kaham hamya hunlaima sumchok kphama tongo kha siyasani elembago sumchok no romya borokni conscience simung phainani swkang kaitor ahino sumchok nakaro haini bagui kwbangma theologian ebakhe elembak kwrwngrok borokni umor 12 থেকে 16 joratui borokni sumchok kaitoni thani khobjagya hnui salaibayo phiya kha simani yagulo agini sumchok sunabo borokni yago
te salbrumni sumsok suna kakna bo borokni yago barjar jago hake progressive sanctification ba salbrumni sumsok sunani abo belai sinani nangthai wansukna nangthai obo hunke mothangjaknani ebake sorgo thangnani bai asuk nanglaijak kre agini sumsok kakheno mothangjakha sorgo mankha Romans chapter 10 verse 9 Phia progressive sanctification hayake salbrumni sumsok sumani khe sakni hamari nukhung te dofani amchaini hamarini kokse te kisa kok tongo progressive sanctification salbrumni sumsok sumani khe chukno hawo sorgo soguipru kaiba ni bising te kaibrui sokat price reward manani bagise jerei fruni simi sumsok sujagya hanke busuk poja poja sumsok borokni sago ungno wansugui naina banta abuni bagino sak nukhung amchai dofa tei motharok hamui manya chawi manya angei tongbayo sal kolok mani simino Saturday sonibaro motha wo sumsok nakar sanmani panda angei phayo chengnai rok belai kaham khe pholani gyan manino chenglaikha phia a pandani naisik mungno wansukmaya kwbangma motha dofa tei borok tongo oro naidi 1 John chapter 1 verse 9 phiaba chwng kaitorni thani chini sumsok rok gosikhe bo kok narugui soikhe nainai haikhe bo chini sumsok rokno nakarnai phia chwng bebak samung hamya khlaimano susanai John oro Adamni mani phaimani sumsokni kokno saya ahai ingyaoi salbrumni o sungsaro chwng sumsok khlaimani kokno se sawo chereifru buini moso buthai sakrai mani simi busano joliui hunmani bumani jora bursik bura jorao busuk busano hunmani rifrikmani jora kasap bifring kabangma lekha baya sumsok tongo abo nini sagono tongo busuk burung sumsok poja ungkhana wansugui nadi nini nahanokni chocolate chegi chapuru bo busuk kha hamya ungkhana abo bo sumsokno abo hai kwbangma tongo sana naimake sungsarni sumsokni nakar sandi kaitor abono bini record bijapni hui khibinai delete khlai rwnai maya ganang subrayungni thani nakar sanani jora te sal hor nangya lama himpru samung tangpuru bolong thangpuru hunba kwbangma jorawono nini agini chaya dera buini kha baijangnai jat samung khlaimani pingsa muitumano nini bisingo tongnai phola katharse muitu tubui ruphayo afuru nung sadi o kaitor subrai jisuni mungbai ani mo sumsokno nakarjadi hake a sumsok nini pojani khaiklai jakha oro te kaisa kok tongo kaisa sumsokni bagui waisa se nakar sanna nango waire wai o sumsokno sumsok nono muitu manrunai le abo kaitorni pholani samunglia soitani cheklek mase ungsinai suari hamya bukha sabaina bagui nono mogruna bagui mohai khlayo sumsok kacham abo belai kaprap abo borok no muitu manrei borok rok abono muitu khlai sakno tebo deraruo baksa suicha dok phano khlayo tabuk kaini ni ulni te polasa khe ebakhe stage number 3 ke ultimate sanctification hayake paithakni sumsok kaksukmani sungsaro ayuk mariwi kathar kuk phaising himmani ebake the pilgrim's progress ni yagulo sungsar yakar mungba sungsarni thymung no chungmano arono chini sumsokni paimung ungo thymani ulote sumsok khlaimanlia khlaina nanglia Romans chapter 6 verse 7 no tongo khoroksa suk thike bo sumsokni yakni phiok jago
horo thunani sikang sapungni tei cheraifurni simi dera koro ungbumani sumsokno kisamisa muitu khlai Jisuni mungbai surikhe nakar sankhe chao. Hake sorgao chukno hawo kaitor subrayungni buskango sumsok poja helengkhe bachai mannai. Kathar tongmani, kothama kaham pirmani, tekto satok pitok soimani, hayake subray Jisuni bagui langma arimani sokat reward prize mannai. Amen.